Yie faaux ndau mangc gaax. Faaux ndau, gapv nor fangx, duqv lauh haic maiv faaux aqv. Da'hnangv buatc mienh muoz faaux ndau daaih gapv fangx nziec ndiev nzueic haic nyei. Ih hnoi yie faaux naaiv daaih gapv nor fangx mangc gaax nzueic mv nzueic. Wuov, ndau deix biauv nzueic guai. Naaiv oc. Yangv nzueic ni. Duqv lauh deix mv faaux ndau aqv. Yie mangc gaax, gapv duqv fangx nzueic nyei ndau. O, naaiv aiv haic mangc mv zien naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz ndiev se zingh dorng, lungh zingh dorng hlorngx aqv oc. Hlorngx zuov hlorngx zuov daaih aqv. Naaiv mbuo mangc. Ndiev se yie mbuo nyei nquenc nyei ndiev lorqc, ndiev siang-hei, hei yiem ndiev aqv, dangh yie se nziec ndiev oc. Hnangv naaiv yie faaux naaiv daaih ziux diqv dien bun mbuo mangc. Duqv, aengx nziex, nziex mingh ndiev hei mangc gaax. Maaih deix ga'naaiv. Duqv lauh haic mv faaux naaiv aqv. Yietc hnyangx lengh bei. Chụp được rượu, chụp được gạo, chụp được tương, không độc hại, ra vẻ bất ngờ. Ai mua chum đi, chum đựng rượu, chum đựng gạo, chum đựng tương, không độc hại, ra vẻ bất ngờ. Ai mua Deix se Phong Lan. Chum đựng rượu, chum đựng gạo, chum đựng tương, không độc hại, ra vẻ bất ngờ. Aengx deix se wuov ongx. Xem đi, xem. Để em xem thế nào. Ai mua chum đi, chum đựng rượu, chum đựng gạo, chum đựng tương. Deix se ongx daaih zaangc diuv. Ai mua chum đi, chum đựng rượu, chum đựng gạo, chum đựng tương. Ndau naaiv hei oc, mbuo mienh muoz. Hei haaix nyungc mienh zungv maaih. Ganh Iu maaih, mbuo Iu-Mienh maaih. Deix se funx. Ngon không? Cái con gà trống này, ăn gà trống này là Yie lamh aqv. Meih caux daaih làm gì? Ra đây làm gì? Hnangv nor se daaih maah. Deix mbaeqc. Giá cả nó 22.000 thôi. Đây chẳng có chi à nhỉ? Không phải có chi à? Chợ kia nó còn là ăn 8.000 nữa mà. Bán 5.000 nó còn là. Bán 50.000 không bán. Hả? Mv deix se đương quy. Đương quy deix ga'miuh maaic. Nếu mà nó mua thì phải chia ra. Phải chia ra mà mấy người Biouv. Naaiv haaix nyungc zungv maaih nyei. Sung zungv maaih, guaa zungv maaih. Daaih nor hei se oix nor haaix nyungc zungv duqv.